chicos. Aprendieron el idioma, están felices. Sí, ya le dije novia. Y Santiago ya tiene novia ya. ¿No? Quita, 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 quita. Papu, Ya este año, ya me Sáquenlo para acá. Dale la patiquera, que no lo mueve. y que ya fue discoteca. Vamos sacando suavecito. ¡Auch! ¡Malo! Hijo, ¡Malo! ¡Chuchu! ¡Mario! ya están en Estados Unidos, no, Valentina, sí. Papu. No te voltees. Y aquel otro, que se hizo Jacobo. Yo creí que Mejor dicho, usted ya decepcionó que la cosa esté bien. Tírale el celular. Los niños están contentos. ¡Gato! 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 Ay, ya sé. Te asustaré. ¡Gato! Los tiene filudos. ¿Te corre? Por favor. alquila un carro. Ahora yo. ¡Gato! Papi, venga, papito. Vamos al baño, que yo estoy. Yo tomo todas las fotos. Un real, ¿cuánto es un real 820. Así quiero que... O sea, debería 3 reales. 3 reales el transporte. Sí, es caro. Y el salario mínimo. ¿Tiene allá algún la hija? ¿Cuánto he hecho por...? ¡Gato! Por favor, ¿te corres? Vamos nosotros de pasada en Cuba, como 100 pesos. Por favor, te corres. 50 pesos colombianos. No, es que quiero que el gato se Ay, venga. ¿verdad? Sí. Porque debajo de las islas es complicado. 50 pesos es barato, ¿no? El tren de Cuba. Oiga, no, a mí me han dicho que las ellas son Pero que El pasaje. se quebraron con el bus. ¡Gato! no es impresionante. Ya.